Күндү ийэлэригэр, эбэлэригэр, хос эбэлэригэр Мария Николаевна Дордосоваҕа бу орто туруу бараан дойдуга төрөөн үөскээн, 95 сааһын томточчу туолбут кэрэ бэлиэ кэрдиис кэминэн истиҥ иэйиилээх иһирэх эҕэрдэлэрин, уруйдаах алгыстарын тиэрдэллэр. Ыарыы ыалласпатын, дьаҥ-дьаах дьалты хаамтын, үтүө ыраҥ туолан, санаабытыҥ туолан истин диэн айхаллыыбыт. Уонна оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларыгар бигэнэн өссө да уһуннук, дьоллоохтук, сүһүөҕүҥ үрдүгэр сылдьан, үгүс дьоҥҥун үөрдэ сырыт. Эйигин кытта ситиһии сиэттистин, дуоһуйуу доҕордостун, дьол-соргу тосхойдун, дьоһун олох туругурдун диэн ытык-мааны киһилэригэр этэллэр кыыһа Полина Викторовна, күтүөтэ Олег Гаврильевич Исаковтар уонна кинилэр оҕолоро сиэннэрэ. Күндүтүк саныыр ытыктыыр ийэтигэр, эбэлэригэр, эдьиийдэригэр Татьяна Николаевна Васильеваҕа 90 саан томточчу туолбутунан алҕаан алгыстаан эҕэрдэлэрин үөрэ-көтө тиэрдэллэр. Баҕарабыт эйиэхэ уохтаах уостубат доруобуйаны, уолбат сүүрүктээх үрэх курдук үйэҕэр дьоллоох сүүрээннээх түгэннэри, өссө уонча сылынан үйэ сааскын үөрэ-көтө көрсөргөр баҕарабыт, бары күүскэ да күүскэ таптыыбыт диэн, өссө да уонча сылынан үйэ сааскын үөрэ-көтө көрсөргөр баҕарабыт, бары күүскэ да күүскэ таптыыбыт диэн ис сүрэхтэн үөрэн туран этэллэр уола, сиэннэрэ, бары аймахтара. Күндүттэн күндү ийэлэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин Олимпиада Мартыновна Халурованы 85 сааһын томточчу туолбутунан ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр уонна маннык этэллэр. Таптыыр күндү киһибитигэр кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Өссө да уһуннук, дьоллоохтук олор диэн алгыыбыт. Сайаҕас сыһыаҥҥынан, үтүө сүбэҕинэн, истиҥ тапталгынан биһигини үөрдэ-көтүтэ сырыт диэн туох баар бары үчүгэйи аныыллар. Кыыһа Валентина, күтүөтэ Николай, сиэннэрэ Максим, Вика, Вася, Паша, хос сиэннэрэ Витюша, Миша, Маринка. Таатта улууһун Уус Тааттатын олохтооҕо күндү киһилэрин күн күбэй ийэлэрин Анастасия Николаевна Баишеваны аҕыс саан томточчу туолбутунан истиҥник ис сүрэхтэн эҕэрдэлииллэр, күн сирин бары кэрэтин аныыллар. Баҕарабыт үтүөкэн киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, бөҕөх санааны, бу курдук үөрэ-көтө сылдьан, чэгиэн туруктанан, олоҕуҥ өссө уһууругар. Эн үтүө майгыгар, биһиги туспутугар үгүс кыһамньыгар, уҕараабат тапталгар дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Биһиги эйигин күүскэ да күүскэ таптыыбыт, ахтабыт, саныыбыт, сырылаччы сыллыыбыт дииллэр. Истиҥ эҕэрдэни кытта оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, бары аймахтара. Өлүөхүмэ улууһун Абаҕа нэһилиэгин олохтооҕо, таптыыр аҕаларын, эһэлэрин Дмитровскай совхозка өр сылларга суоппарынан үлэлээбит үлэ, тыа хаһаайыстыбатын бэтэрээнэ Панкерт Олимпиевич Николаевы 80 сааһын туолбут кэрэ бэлиэ күнүнэн иһирэхтик эҕэрдэлииллэр оҕолоро, кийииттэрэ, күтүөттэрэ, сиэннэрэ Дьокуускайтан уонна Өлүөхүмэттэн. Баҕарабыт эйиэхэ чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, дьол доҕуһуоллаах, үөрүү үктэллээх уһун-уһун олоҕу. Күн сиригэр баар бары үчүгэйи, кэрэни аныыбыт диэн эйэҕэс эҕэрдэлэрин этэллэр Николаевтар, Кондаковтар, Осиповтар. Күн сирин көрдөрбүт күндүтүк саныыр, таптыыр ийэлэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин, Үөһээ Дьааҥыттан Суордаах бөһүөлэгиттэн төрүттээх Мария Степановна Лаппарованы 80 саан туолбут үбүлүөйдээх күнүнэн ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр, бастыҥ баҕа санааларын аныыллар. Тапталлаах күндү киһибитигэр эйиэхэ баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, үтүмэн үгүс үөрүүнү, кырдьары билиммэт уһун олоҕу, көхтөөх туруктаах этэҥҥэ сылдьаргар дииллэр. Махталы, эҕэрдэни кытта оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, аймахтара. курдук күндүтүк саныыр тапталлаах ийэлэрин, эбэлэрин, Булуҥ оройуонун Хара Уулаах нэһилиэгин олохтооҕо Евдокия Васильевна Никитинаны 80 сааһын туолар үөрүүлээх үбүлүөйүнэн ис сүрэхтэриттэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлээн, таптал-махтал иһирэх тылларын ыыталлар. Баҕарабыт күндү ийэбитигэр, тапталлаах эбэбитигэр дьолу-соргуну, доруобуйаны. 80 сааскын туолан, ытык саас ыллыгын устун аламай күн алгыһынан бар дьонуҥ, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларынан угуттанан, өссө да уһун олоҕу олороргор баҕарабыт. Куруук саныыбыт, таптыыбыт, сахалыы сырылаччы сыллыыбыт дииллэр истиҥ тапталы, махталы кытта оҕолоро, сиэннэрэ. Күн сирин көрдөрбүт тапталлаах күн күбэй ийэлэрин, эбэлэрин, Хаҥалас улууһун бочуотта олохтооҕо, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына, Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын үтүөлээх үлэһитэ, үрдүк категориялаах терапевт-быраас Анна Николаевна Захарованы 80 саан томточчу туолбут кэрэ-бэлиэ күнүнэн истиҥник сахалыы сайаҕастык айхаллыыллар. Оҕолоргун бүөбэйдээн, иитэн, үөрэттэрэн атахпытыгар туруорбут үтүөҕэр сиргэ тиийэ сүгүрүйэбит, махтал бастыҥын этэбит. Сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ эн сылаас сыһыаҥҥар угуттанан, үтүө сүбэҕин-амаҕын ылыналлар, ситиһиилэрин үллэстэллэр. Барыбытын түмэр дьоҕургунан, үлэҕэ-үөрэххэ угуйбут күүскүнэн киэн туттабыт, таптыыбыт, сыллыыбыт. Күндү киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, эдэрдии эрчими, чэгиэн туруктаах этэҥҥэ сылдьаргар баҕарабыт. Биһиги туспутугар оҥорор үтүөҥ барыбыт ситиһиитэ, үөрүүтэ-көтүүтэ. Эн баар буолаҥҥын биһиги дьоллоохпут, олоххо бигэ тирэхтээхпит диэн иэйиилээх тыллары Анна Николаевнаҕа этэллэр, эҕэрдэни кытта уолаттара, кийииттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Күндүтүк саныыр, истиҥник таптыыр кэргэнин, аҕаларын, эһэлэрин, хос эһэлэрин Өлүөхүмэ улууһуттан төрүттээх бастакы Нөөрүктээйигэ олорор Роман Никифорович Жороховы 75 сааһын туолар өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлээн маннык иэйиилээх тыллары ыыталлар. Ытык-мааны киһибитигэр тумууга туттарбат, дьаҥҥа-дьаһахха хаарыйтарбат чэгиэн доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Эн өрүү үөрэ-көтө сырыт, баҕа санааҥ бастыҥа үтүөҕэр өтүмүстүн, дьол үөрүү тосхойдун. Оҕолоруҥ, аймах дьонуҥ тапталлара, ытыктабыллара күүскэр күүс, эрчимҥэр эрчим эптин диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит дииллэр тапталлаах кэргэнэ, оҕолоро, кийииттэрэ, күтүөттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ Өлүөхүмэттэн, Дьокуускайтан. Георгий Прокопьевич Башарин аатынан Сылаҥ орто оскуолатыгар уһун сылларга физика учууталынан үлэлээбит, СССР Бочуот знага орден кавалера, СССР үөрэҕириитин министерствотын бочуоттаах грамотатынан, Саха сирин Республикатын үөрэҕириитин министерствотын бочуотунай грамотатынан наҕараадаламмыт, Саха сирин Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Сидоровтар педагогическай династияларын бэрэстэбиитэлэ, Россия социалистическай күрэхтэһиитин кыайыылааҕа, Саха сирин учууталларын учууталлара, Саха сирин Республикатын үөрэҕириитин систиэмэтин бочуоттаах бэтэрээнэ Ульяна Николаевна Протодьяконованы 75 саастаах үбүлүүнэн эҕэрдэлииллэр таптыыр дьоно. Баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, куруутун биһигини араҥаччылыы, сүбэлии-амалыы сырыт дииллэр, махталларын тиэрдэллэр кэргэнэ, кыргыттара, уола, кийиитэ, күтүөтэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, аймахтара Федоровтар, Герасимовтар, Монастыревтар. Таптыыр, ытыктыыр күндү ийэлэригэр, эбэлэригэр, эдьиийдэригэр, балтыларыгар Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, үтүөлээх үлэһитэ уонна социальнай үлэ туйгуна, Дьааҥы улууһун бочуоттаах гражданина Анна Семеновна Слепцоваҕа 75 сааһын туолбутунан итии-истиҥ эҕэрдэлэрин үөрэн, долгуйан туран этэллэр. Үтүө, ыраас санаалаах күндү киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, нус-хас олоҕу, дьолу-соргуну баҕарабыт. Чугас дьонун тапталларыгар угуттанан үөрэ-көтө, чэгиэн-чэбдик сырыт. Бу күн муҥура суох махталбытын эйиэхэ аныыбыт диэн эҕэрдэлэрин этэллэр кыыһа, күтүөтэ, сиэннэрэ, аймах билэ чугас дьоно Дьааҥыттан, Дьокуускайтан, Москваттан, Санкт-Петербургтан, Омскайтан. Күн күбэй ийэлэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин, Уус Алдан улууһун иккис Байаҕантай нэһилигин бочуотта олохтооҕо Анна Александровна Турантаеваны 75 саан туолбут үөрүүлээх күнүнэн сахалыы сайаҕастык айхаллыыллар. Чугас дьонуҥ туһугар ахсаабат кыһамньыҥ, улахан тапталыҥ, ураты сэмэй майгыҥ, үлүскэн үлэҥ иһин сүһүөхтээ бэйэбит сүгүрүйэн туран дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Ис сүрэхтэн тахсар сахалыы сайаҕас тылынан, уруй киэнэ улуутунан, айхал гиэнэ ааттааҕынан, эҕэрдэ киэнэ эгэлгэтинэн эҕэрдэлээтэхпит буоллун. Күндүтүк саныыр киһибит барыбытын атахпытыгар туруоран, үөрэхтээн, ыал оҥортоон, аны сиэннэргэр, хос сиэннэргэр күүс-көмө буола сылдьаргар, барыбытыгар бигэ тирэх, кэрэҕэ-үтүөҕэ сирдииргэр, кытаанах өйөбүл буоларгар махталбыт муҥура суох. Ытык-мааны киһибит, бу курдук олоххо дьулуургун ыһыктыбакка, ыалдьары билбэккэ, кырдьыыга бэриммэккэ этэҥҥэ сылдьаргар баҕарабыт диэн үтүөнү түстүүллэр оҕолоро, кийииттэрэ, күтүөттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Дурайырым куярга диэри дурай. Дурайырым үйэни курдат дурай. Үлүскэннээх да олоххо үөрэр түгэн үүнэр. Ааттыыр амарах аҕаларын, эһэлэрин, хос эһэлэрин, үлэ уонна тыыл бэтэрээнэ, тыа хаһаайыстыбатын бэтэрээнэ, Хатас сэлиэнньэтин бочуоттаах олохтооҕо Аркадий Михайлович Уваровскайы аҕалар күннэринэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр, уруй-айхал тылларын киниэхэ аныыллар. Эн сэрии ыар сылларыгар тулаайах хаалаҥҥын, эдэр оҕо сааскыттан үлэҕэ эриллэн, олоҕу сыаналыырыҥ чаҕылхай холобура буолар. Хатаһын сайдарын туһугар 18 сыл устата Ворошилов аатынан холкуоска Тюрдантан тахса сыл сопхуоска бэриниилээхтик үлэлээбитиҥ. Сүрэҕиҥ аҥарын Акулина Дмитриевнаны көрсөн, ыал буолан, биэс оҕону төрөтөн, үөрэхтээн атахпытыгар туруордугут. Оҕолоргор, сиэннэргэр дурда-хахха, күүс-көмө, эрэллээх эркин, тапталлаах аҕа, эһэ буолаҕын, өрүү аттыбытыгар бааргын. Биһиги махталбыт эйиэхэ муҥура суох. Күндү киһибитигэр ыарыы ыалласпатын, дьаҥ-дьаһах дьалты хаамтын, үтүө ыраҥ туолан, санаабытыҥ ситэн истин. Дьоллоох доруобай буол. Олус күүскэ таптыыбыт, эйиигинэн киэн туттабыт дииллэр ис сүрэхтэн эҕэрдэни кытта. Хатастан, Чурапчыттан, Өймөкөөнтөн, Дьокуускайтан оҕолоро, кийииттэрэ, күтүөттэрэ, сиэннэрэ уонна хос сиэннэрэ. Күндүтүк саныыр ийэлэргэр үлэ бэтэрээнэ Азия Петровна Комиссароваҕа, аҕаларыгар үлэ спорт тыа хаһаайыстыбатын бэтэрээнэ, Мэҥэ Алдан бочуотта олохтооҕо Юрий Николаевич Комиссаровка, төрөтөр оҕону төлкөлөөн, иитэр сүөһүнү билгэлээн, унаар буруону күөдьүтэн, алаһа диэни иччилээн, сүүс-сүүскэ өнсөн ыал буолбуттара биэһэн сылынан, кыһыл көмүс сыбаайбаларынан хоолдьуктаах бэйэлэрэ хоҥкуйан туран, сүһүөхтээх бэйэлэрэ сүгүрүйэн туран, итии-истиҥ эҕэрдэлэрин анаатахпыт буоллун дииллэр оҕолоро, күтүөттэрэ, кийииттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Күндү көмүс дьоммут, туйгун туругу, уйгу-быйаҥ олоҕу ис сүрэхпититтэн баҕарабыт диэн баҕа санаа бастыҥын аныыллар. Таптыыр кэргэнин, амарах аҕаларын, эйэҕэс эһэлэрин, убайдарын, бырааттарын, табаарыстарын Иннокентий Николаевич Федотовы үөрүүлээх үбүлүйдээх сылынан ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлээн, уруйдууллар-айхаллыыллар. Эн биһигини иитэн-такайан, олох киэҥ аартыгар эрэллээхтик үктэннэрбиккэр барҕа махталбытын тиэрдэбит. Эн баар буолаҥҥын олох ыарахаттарыттан чугуйбакка, этэҥҥэ үөрэнэ, үлэлии, хамсыы сылдьабыт. Баҕарабыт ыарыы ыалласпатыгар, хомолто холбоспотугар, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ ситиһиилэринэн кынаттанан уһун дьоллоох олоҕу, санааҥ саппаҕырбатыгар өрүү ыраас халлааны. Ийэбитинээн 100 сааскытыгар диэри 100 сүүскүтүттэн өйөнсөн, чэгиэн, чэбдик сылдьаргытыгар баҕа санаабытын тиэрдэбит. Сахалыы сыллыыбыт, күүскэ таптыыбыт дииллэр эҕэрдэни, махталы кытта кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ, Чурапчыттан, Дьокуускайтан аймахтара, табаарыстара. Бүлүү улууһун Кыргыдай нэһилиэгэр олорор тапталлаах кэргэнин, аҕаларын, эһэлэрин, иллээх дьиэ кэргэн аҕа баһылыгын Семен Романович Васильевы сэртуон саан туолбут үбүлүөйдээх күнүнэн итиитик-истиҥник ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр, үөрүүнү үксэтэр иэйиилээх тыллары тиэрдэллэр. Саха алмааһыны, кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, ыарыы алласпатын, хомолто холбоспотун, санаабытыҥ сатаннын, туппутун тупсан истин диэн баҕа санаа бастыҥын, үтүө санаа үтүмэнин аныыбыт диэн кэрэни кэрэһэлииллэр кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ. Тапталлаах кэргэнин, күндү аҕаларын, ытыктыыр эһэлэрин, хос эһэлэрин Кэбээйи улууһун Мастаах бөһүөлэгин олохтооҕо Николай Прокопьевич Егоровы 70 сааһын туолар үөрүүлээх күнүнэн ис сүрэхтэриттэн иэйэн туран эҕэрдэлииллэр олоҕун аргыһа Екатерина Иннокентьевна, оҕолоро, күтүөттэрэ, кийииттэрэ, сиэннэрэ уонна хос сиэнэ. Бу кэрэ бэлиэ кэмҥин бэлиэтиир күн күбэй оҕолоруҥ, сир симэҕэ сиэннэриҥ, кийииттэриҥ, күтүөттэриҥ үтүмэн үгүс үөрүүлэнэн, дьол-соргу тускулланан, олохторун киэҥ акылаатын түһэрсэллэригэр эн аал уотуҥ итиитин, сүрэҕиҥ сылааһын, этэр тылыҥ, сүбэҥ-амаҥ истиҥин, оҕоҕо тапталыҥ иэйиитин биир сүрүн күүһүнэн ааҕабыт. Тапталлаах күндү аҕабыт! Устар уһун үйэ тухары биһиги түөллүбэт модун силиспитинэн, сөрүүкүүр, сынньанар аарыма тииппитинэн, үүнэр-сайдар алыптаах аламаҕай сүбэһиппитинэн, кэрэҕэ сырдыкка угуйар киһибитинэн буолаҕын. Баҕарабыт кырдьыыны букатын билиммэккэр, кэллэҕинэ даҕаны кинини киллэрбэккэр. Дьол, үөрүү аргыстан диэн алгыс баһын сыалыыллар. Күн кэриэтэ күндү киһилэрин, тапталлаах кэргэнин, күн күбэй ийэлэрин, истиҥ иһирэх эбэлэрин Мария Васильевна Эверстованы 65 сааһын томтойо туолбут кэрэ-бэлиэ күнүнэн, үөрүүлээх үбүлүөйүнэн истиҥник эҕэрдэлээн, алгыс маанытын ый курдук ыраас санаалаах, күн курдук сылааһынан угуттуур киһилэригэр аныыллар. Биһиги туспутугар ахсаабат кыһамньыҥ, үгүс үтүө сүбэҥ иһин махтанабыт. Баҕарабыт уҕараабат эрчими, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, ыарыы ыалласпатын, кырдьыы кыттыспатын, өрүүтүн үөрэ-көтө, сүбэлии-амалыы сылдьаргар баҕарабыт. Санаабытыҥ сатанан истин, барҕа баҕаҥ туола туруохтун, сырдык эрэ сыдьаайдын. Биһиги тапталбытыгар уйдаран, өссө да уһуннук олороргор баҕарабыт диэн туох баар бары үчүгэй аныыллар кэргэнэ, оҕолоро, кийиитэ уонна сиэннэрэ. Олоҕун эрэллээх аргыһыгар, тапталлаах кэргэнигэр, күн күбэй ийэлэригэр, эйэҕэс эбэлэригэр Анастасия Петровна Шкулеваҕа үтүө-мааны күнүнэн ис сүрэхтэн тахсар сахалыы сайаҕас тылынан уруйулуутун, айхал ааттааҕын, эҕэрдэ эгэлгэтин аныыллар. Эн сылаас тыыҥҥар бигэнэн, күн бүгүн биһиги дьоллоохпут. Сүрэҕиҥ сылааһын, билииҥ сүмэтин биһиэхэ биэрбитиҥ иһин махтанабыт. Чэгиэн, чэбдик буол, күндүттэн күндү киһибит диэн алгыс тылын аныыллар кэргэнэ Михаил, оҕолоро Марфа, Настя, Маргарита, сиэннэрэ Максим, Милена. Сибэккилээх сыллары бар, кырдаллар бар, Сүрэх көтөр оҕо сааһым ааспыта, Ол онтон мин алым Күндү көмүс күннэрбин. Кэритиэҕэ кэҕэтэн чоргуйара, Кулатыаҕа кыра чыычаах ыллыыра, Күн кустугун тутары, Көх хонууга көрдүүбүн. Ханна да буолларбын, хаһан да буолларбын өйдүүбүн. Оҕо сааһым көмүс күннэрин, сибэккилэ хоннуларын. Оҕо сааһым көмүс күннэрин, сибэккилэ хоннуларын. Өссө күүскэ. Сыла сууну ыһыктана сөтүөлүүрүм, Күнү көрсө үрүктүҥҥэ тахсарым, Түптэ сыыта буруота, тунарар аласпар. Саһын айы харалчыйка ньургуһунум, Үүнэн тахсар кэрэтин кэтэһэрим, Оҕор эдэхтэн өйдүүбүн, Ийэм илиит сылааһын. Ханна да буолларбын, хаһан да буолларбын өйдүүбүн. Оҕо сааһым көмүс күннэрин, сибэккилэ хоннуларын. Оҕо сааһым көмүс күннэрин, сибэккилэ хоннуларын. Барбыта! Ханна да буолларбын, хаһан да буолларбын өйдүүбүн. Оҕо сааһым көмүс күннэрин, сибэккилэ хоннуларын. Оҕо сааһым көмүс күннэрин, сибэккилэ хоннуларын. Оҕо сааһым көмүс күннэрин, сибэккилэ хонууларын. Күндүттэн күндү ытыктыыр киһилэрин сибээс маастара, үлэ бэтэрээнэ Александр Николаевич Михайловы күн сирин көрбүт кэрэ-бэлиэ күнүнэн, 65 саан томточчу туолар үөрүүлээх үбүлүөйүнэн эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Эн киэҥ холку көҕүскүнэн, сырдык санааҕынан, үтүө майгыгынан, биһиги туспутугар күннэтэ кыһамньыгынан, үтүө мындыр сүбэҕинэн дириҥ ытыктабылы, тапталы үөскэтэҕин, олоххо эрэли, кэрэ сырдык санааны саҕаҕын. Өр сылларга бэриниилээхтик үлэлээбит тэрилтэҥ Таатта улууһугар сибээс сайдыытын уонна төрөөбүт түөлбэн Дакка нэһилиэгэ историятын, кини үтүө үлэһит дьонун аатын-суолун үйэтитээри дириҥ ис хоһоонноох кинигэлэри таһаарбытыҥ. Эйигинэн биһиги киэн туттабыт, күндү тапталлаах убайбыт Александр Николаевич. Төрөөбүт айылҕаҥ чэгиэн-чэбдик доруобуйаны туһаайдын, барыта санааҥ хоту буоллун, сатаннын, туоллун. Олох амтана сүппэтин, эбии тубустун, элбэх үөрүүлээх, дьоллоох күннэр, ыйдар, сыллар кэллиннэр. Оҕолор, сиэннэр төгүрүйэ сылдьан таптаатыннар, эн халлааныҥ өрүү ыраас, күнүҥ чэмэлкэй буолуохтун, эн олоххун дьол-соргу арыаллаатын. Эйигин таптыыбыт, эйигинэн киэн туттабыт дииллэр Александр Николаевичка эҕэрдэни кытта оҕолоро, кэргэнэ Надежда, Михайловтар, Аросиннар, Протодьяконовтар. Бас-көс дурда-хахха киһилэрин, күндү аҕаларын, элэккэй эһэлэрин, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Мэлдьэхси нэһилиэгэр олорор Герман Семенович Михайловы алтынньы 11 күнүгэр 60 сааһын туолбут үөрүүлээх үбүлүөйүнэн ис сүрэхтэриттэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, киэн туттар киһилэригэр маннык этэллэр. Баҕарабыт аҕабытыгар кытаанах, чэгиэн доруобуйаны, күүстээх санааны, хомолто, курус диэни билимэ, өрүү үөрүү-көтүү, ситиһии эрэ эйиигин арыаллаатын. Күндү киһибит, оҕолоргор, сиэннэргэр күүстээх кыһамньыҥ өрүү биһигини үөрдэр, үчүгэйгэ кынаттыыр. Эн баар буолаҥҥын, үтүө үлэһит буолаҥҥын, барыбытын тирэхтиигин, эйиэхэ махталбыт муҥура суох. Өссө да бу курдук биһиэхэ сүбэ-ама, дурда-хахха буолан, этэҥҥэ сылдьаргар баҕарабыт диэн үтүөнү түстүүллэр кэргэнэ Василиса Васильевна Томпоттон, Дьокуускайтан, Бэстээхтэн, Анаабыртан уонна Майаттан оҕолоро, сиэннэрэ. Орто Халыма улууһун Сыбаата бөһүөлэгин олохтооҕо Ирина Александровна Винокурованы алтуон саһан туолбут кэрэ бэлиэ күнүнэн эҕэрдэлииллэр, сүрэҕи сылаанньытар, дууһаны манньытар истиҥ тыллары этэллэр. Сахабыт сирин алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, сүбэ-ама, күүс-көмө буолан, өссө даҕаны уһуннук биһигини кытары олох үөрүүтүн, дьолун тэҥҥэ үллэстэн, Ыалдьары билиммэккэ, этэҥҥэ, билиҥҥин курдук сэргэхтик олороргор баҕарабыт, диэн күн сирин бары кэрэтин аныыллар аҕата Александр Иванович, бииргэ төрөөбүттэрэ, уолаттара, кийииттэрэ, күтүөттэрэ, сиэннэрэ, аймахтара Сыбаатайтан, Орто Халыматтан, Дьокуускайтан, Москваттан. Ньурба улууһун Антоновкатын олохтооҕо, Саха сирин ойуурун хаһайыстыбатын бэтэрээнэ, тапталлаах аҕаларын, эһэлэрин Юрий Николаевич Иудины 60 сааһын туолбут үбүлүөйдээх күнүнэн истиҥник эҕэрдэлээн, уруй-айхал тылларын киниэхэ этэллэр. Бу үөрүүлээх күҥҥэ тумус туттар баар-суох үтүөкэн киһибитигэр уһун дьоллоох олоҕу, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, энчирээбэт эрчими, уостубат уйгуну баҕарабыт. Эн олоххо көхтөөх сыһыаҥҥынан, эйэҕэс майгыгынан, күүстээх санааҕынан, чугас дьоҥҥор уонна доҕотторгор мэлдьи күүс-көмө, сүбэ-ама буоларгынан биһиэхэ, оҕолоргор үтүө холобур буолаҕын. Субу курдук өрүү эдэрдии дууһалаах, чэгиэн туруктаах үөрэ-көтө сылдьаргар баҕарабыт. Биһиги туспутугар уҕараабат кыһамньыҥ иһин дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Тапталлаах аҕабытынан, эһэбитинэн киэн туттабыт дииллэр эҕэрдэни кытта кыргыттара Лиана, Елена, күтүөтэ Илья, сиэнэ Леня. Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ Мир Афанасьевич Юмшановка. Алтуон саан томточчу туолар ытык-мааны күнүнэн ис сүрэхтэн тахсар сахалыы сайҕас тылынан уруй улуутун айхал ааттааҕын, эҕэрдэ эгэлгэтин аныыллар, күҥҥэ көрдөрбүт күн күбэй ийэтэ Варвара Захаровна, тапталлаах кэргэнэ Анна Пудовна, оҕолоро Надежда, Владислав, кийиитэ Анна, күтүөтэ Сергей, сиэннэрэ, убайа Сергей, саҥаһа Мария, күтүөтэ Степан, эдьиийэ Зоя, күтүөтэ Валерий, Боруулаахтан, Дьокуускайтан, Верхоянскайтан аймахтара. Умсугуйан ылбыт таптыыр учуутал идэҕинэн төрөөбүт-үөскээбит Үөһээ Дьааҥыгар үгүс сыллар усталарыгар айылҕаттан бэриллибит бэйэҕэр иҥэринэ сылдьар дьоҕургунан үгүс үүнэр көлүөнэ ыччат чэчирии сайдарыгар Үөрэх-билии эйгэтигэр сыламтаны билбэккэ уҕараабат тапталгын, болҕомтоҕун, кыһамньыгын, туох баар билиигин-көрүүгүн, сыраҕын биэрэн, күргүөмнээх үлүһүгэр үгүс сыллар усталарыгар таһаарыылаахтык үлэлээн төрөөбүт Дьааҥыгар үөрэх систиэмэтэ сайдыытыгар дьоһун кылааты киллэрбиккинэн киэн туттабыт. Эн үлэҕэр бэриниилээх сыһыаныҥ, ылыммыт ылсыбыт дьыалаҕын тиһэҕэр тиэрдэр дьулууруҥ, чиэһинэй үлэҥ, дьоҥҥо-сэргэҕэ амарах сыһыаныҥ, олоххо, ийэ айылҕаҕар муҥура суох тапталыҥ, кэрэни кэрэхсиир сырдыкка сирдиир сайҕас санааҥ биһиэхэ барыбытыгар үтүө холобур буолар. Эн сылаас тыыҥҥар бигэнэн күн бүгүн биһиги дьоллоохпут, сүрэҕиҥ сылааһынан, билииҥ сүмэтинэн биһиэхэ күүс-көмө, тирэх буола сылдьаргар махтанабыт. Чэгиэн-чэбдик буол, күндүттэн күндү киһибит. Эдэрдии эйэҕэс дууһаҕынан, булгуруйбат сайаҕас санааҕынан, соргулаах сүбэҕинэн үтүө холобур буолан оҕолоруҥ, сиэннэриҥ истиҥ мичээригэр, чугас дьонуҥ сылаас сыһыаныгар куустаран, үгүс үөрүүлээх күннэн, уһун уруйдаах олохтон диэн алгыыбыт. Биһиги бары эйигин күүскэ таптыыбыт, ыга кууһабыт диэн Эҕэрдэ эйэҕэһин, эгэлгэтин Мир Афанасьевичка таптыыр дьоно этэллэр. Мааны майгылаах, кэрэ бэйэлээх, тапталлаах күн күбэй ийэлэрин, эбэлэрин Татьяна Степановна Платонованы төрөөбүт күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр. Баҕарабыт эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, элбэх дьоллоох түгэннэри, куруутун маннык эдэр уонна кэрэ сылдьаргар. Хас үүммүт күн эйиэхэ үөрүүнү-көтүүнү уонна үтүө санааны эрэ аҕаллын диэн истиҥ эҕэрдэлэрин ыыталлар сиэннэрэ Роберт, Марк, кыргыттара Туйаара, Валерия, күтүөттэрэ Иван, Мартин. Сырдык күн Сандарар мин тапталым Эйигин санаттан мин сүрэхпин Үөрүүнэн долгутан дьолунан толорон Эн мичээрик Олоҕум кэрэтэ мин дууһабар Бириэни ыллатта мин олохпор Сырдыгы аҕала дьолу аҕала Эн икки таптыыбыт көп хонуна Чарбайа хамабыт кустугу көрөммүт Астынабын Эн тылларгын мин санаам Толорон дьикти дорҕооннун Тэҥҥэ холбонон эн биһи тапталбыт Ырыаҕалланнын Мин билигин Ардыгар саныыбын соҕотоҕун Сулумах сылдьарбын эн суоххуна Эйигин көрдүүбүн сүрэҕим аҥарын Кынаттаныы Эн биһи Тапталбыт бу кэрэчээн Ырыаҕа ылламмыт эн биһиэхэ Үөрүүнү аҕалбыт Дьолу аҕалбыт Эн биһикки Эн биһикки таптыыбыт көп хонуна Чарбайа хамабыт кустугу көрөммүт Астынабын Эн тылларгын мин санаам Толорон дьикти дорҕооннун Тэҥҥэ холбонон эн Эн уонна мин. Мин уонна эн. Уонна биһи тапталлаах көрөөччүлэр бэт дьоллоох буолуҥ! Бары бииргэ хайын. Эн икки таптыыбыт.